A menina frita uma banana. O homem frita a batata. Não tem bolsos. Nestas na nuda. Which of these apples is sweet? Leste. Oh no. Prato. Quem bebe deste copo? Eu gosto destes pratos.
A carta está neste livro. Você camisa. Been thinking about Coinbase. Advertising credit. Hardly went up anything. Oh, that's good. Alright, well, see you later. Probably gonna, well, I have to stream again for my push-ups, so definitely see you for that. See you.